Tigbibiliban ngunyan kan netizens, ang sarong 31 anyos na lalaki hali sa isla kan Mobo Masbate. Gikan kaya sa pagiging bantay sa barangay, ganap na siya ngunyan na patrolman. Istorya kan sa tuyang bida na si Patrolman Richard De La Rosa, aki pa, pangiturugan niya ng maging pulis. Alagad darakan kakapusan sa budget, inian sa iya na sa namunang iginilid. Ma'am, naging pangarap ko po talaga, ma'am, since nung bata pa po ako, na makapag-pulis po at makapag-servisyo po sa bayan po. Ma'am, kung tatanungin mo kami, ma'am, sa unang family po ni Father, 4 po. Tapos sa pangalawa, siya, bali 13 po. Naging dahilan po siguro, ma'am, yung kahirapan po. Kasi isa man lang po ako, ma'am, sama lang po kaming ordinaryong tao na walang-wala man din po, ma'am. Antes na maging pulis, dating kagawad sa Barangay Luyang, katuungan si Patrolman De La Rosa, kung sain haros 4 na taon man siyang nanirbihan. Taong 2020, kan aprobitsaran nyaman ang bantay sa barangay program kan Masbate First Provincial Mobile Force Company. Sa lindong kan programa, naukudan nyaman ang manlain-lain na bagay na makakatabang sa iya mga kabarangay, arog kan tamang paagi sa pagresponde sa oras nin emerhensya. Ino-organize po yung tao, ma'am, para matulungan po kung maiwas po sa anumang mga masasamang gawain yung mga kabataan at maging peaceful po ang barangay. Makalihis ang 11 taon niyang pagiging bantay sa barangay, liwat na nabuhay ang sa iyang pangiturogan na maging pulis. Darakan mga nagunong kaaraman, asin kan mga inspirasyon niya sa buhay, digdi niya na daapin rusigihan ang sa iyang pangiturogan. Siring kan ibang pulis, nag-agi man siya sa man iba-ibang training. Naipasar niya man ang board exam. Taong 2021, kan an sa iyang pangiturogan na maging pulis, dagos nang narealisar. Unang-una po, ma'am, kung nagpunta po yung ma'am na yung nagkanda po yung Masbate Partnership doon, ma'am. Tapos nagano po sila, ma'am, ng mga flyers na kung sinong gusto pumasok sa pagpupulis. Nagbigay sila, ma'am, ng mga requirements, ma'am. At ang isa naman doon, ma'am, naging qualified naman po, ma'am, doon sa mga requirements nila. At yun, ma'am, naging susi ko, ma'am, para pumasok, ma'am, sa PNP. Sa ngunyan, saro na si Patrolman De La Rosa sa personahes kan First Maneuver Masbate PMFC. Asindayupot na naninerbihan para sa mga baretang tatak Bicol, Danica Garcia.